Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 3 tarík Jun 2026. Aijjar hóboror surhí. Bangladec Norwer boiçók Rohingyar mamala hól goríbor. Indiyar hókumotor modot Bormar sóiyi dimokresir torof. Bangladecor hókumot UNGr presidentor kúcir mubarek. Amerikai Iranor lorái bon goríbar Iranor inkar. Arakan State Shopper modde Mog hátiyar dóijjé dhaiyar lorái hámla, militarir mot. Amerika Bangladecor parliamentor boiçók Rohingyare modot goríbor. Malaysiar zelor modde bon asé de Rohingya refugee ókkolore DPP identity card loi eri dibar dorhas. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecor hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Home Minister Salauddin Ahmed de Norwer hókumotor ambassador Bangladecot asé Mister Hakon Loyona mocora goijjé de íbar modde Bangladecor bútore sóiyi torof dimokrasi boni aibálla de decor bútore manúic ókkol cántir torof táki faribálla buli Norwer hókumot de Bangladecor hókumot loina mili ham gorí zaibo de yíanor fúañti no Bormar hókumotor zulum hái lamba thaim foijjonto kemor bútore ocánti perecani hálot loi mukabela gora foredde héndilla Rohingya refugee ókkolore nizor decor modde Bormar modde hefazoti intizamot de Rohingya ókkolore izzotor sáñte de Rohingya ókkolore asanor torika loi wafes donor modde international daiyet de Norwer hókumot loi miliyena Rohingyar muckilotor mamalare hól gorí zaibo de íbar modde Norwer hókumotor hottún Rohingyalla lagedde héndilla modot de Rohingyar fúañti hámica Norway sáñt di zaibo buli ambassador or hottún elan goijjé de yíanor fúañti no Rohingya hóde íba beci zulumot de perecani hálot loi mukabela gora foredde mamala yían duniyar levelor modde tuli hól goríballa buli aros goijjé. Yían óiye de Bangladesh Norway report. Bormar Military Councilor President Min Aung Hlaing Indiyar rajdhani New Delhi modde sófor goijjé de íbat Indiyar Prime Minister Modi de Indiyar President loiyona mocora goijjé de íbar modde Indiya de Bormar bútore taallukot mozbut rakí zaibálla de, ziín niki Arakan State or modde Indiyallai ham horos gorí zaibo hoilde mamala hínore asanor torika loi gorí zaibálla buli Indiyar torfottún Bormare modot goríbo de yíanor fúañti no Bormar bútore sóiyi dimokrasi de decor bútore asé de daiyet beggín loi miliyena mamalare asanor torika loi hól goríballa buli Indian Prime Minister Modir torfottún aros goijjé de yíanor fúañti no Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re military president Min Aung Hlaing or torfottún bon gorí raikké de yíanor uore Indian Prime Minister or torfottún sualasari goijjé de íbar modde military torfottún honó ekkán zuab no de de yían zana giyé. Ehónor thaimor modde Bormar bútore mumikká ham horos gorí zaibálla buli India loi razi robot óiye buli yó hoiyé. Yían óiye de India Myanmar report. Bangladecor hókumotor Foreign Minister Doctor Khalilur Rahman ehónor thaimor modde UNGA r 80 baró boiçókor modde búre fáisala gorí mitinor modde mocora goijjé de íbar modde Bangladecor hókumotor Foreign Minister Doctor Khalilur Rahman héndilla 100 hañsé foijjonto bút faiyé de yíanor fúañti no oinno uggúa dhaiye héndilla 90 or uore foijjonto bút faiyé de yíanor modde Bangladecor hókumotor Foreign Minister aiyédde September or modde UNGA r President zimma loiyona ham gorí zaibo de yíanor fúañti no ziyán ekkán Bangladecor ladde Rohingya refugee lla ekkán dhoóñr kamiyabi hásil gorí faijjé de héndilla Bangladecor ladde duniyar insaniyotor hókor dhaiye kúcir mubarek zanai de yíanor fúañti no Bangladecor hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor torfottú yó UNGA r modde Bangladecor bútore Foreign Minister President UNGA r modde boni faijjé de yíanor uore mubarek zanai de yíanor fúañti no mumikká Rohingyar muckilotor mamalare hól gorí zaibálla buli Doctor Rahmanore zimma diyé de yíanor fúañti no. Ar mumikká híba UNGA r president boni aiyé dóile Rohingyar muckilotor mamala ziyán asé yían asanor torika loi hól gorí zai faribó de héndilla beca beci dahá zar buli yó hoiyé. UNGA r president Doctor Khalilur Rahman boni faijjé de yíanor modde Rohingya dhaidor de Rohingya refugee torfottú yó beca beci kúcir mubarek zanaiyé. Yián óiye de Bangladesh UN report. Amerika de Iranor bútore soledde lorair muckilottor mamalare asanor torikale hól gorí zaibolla buli Amerika de Iran loiyóre barbar boitókot mocora goríleyo razi robbotor sáñte mamala hól no ódde, yíanor modde duní dháiyor dormiyanor modde perecani soledde yíanor fúañti no. Ehónor thaimor modde Iranor torfóttun ziín niki corot ókkol Amerikare dorhás goijjé híinore Donald Trump-e inkar goijjé dé híanor fúañti no. Ehónor thaimor modde Amerikattú ziín corot diyé híinore aziya dinor modde Iranor hókumotor president Mosador torfóttun híinore yó inkar goijjé dé híanor fúañti no. Tinnán corotor zoriya Amerika de Iranor bútore soledde lorair mamala hól no ódde hían zana giyé. Ek lombor modde nuclear mamala de, dui lombor modde Iranor modde sanction maijjé dé híinore tuli félaibolla de, tin lombor modde mumkin Iran loi Amerika loi razi robbotor sáñte deal goredde óile mumkin abbar hámla gorí no fare dé hían torika loi razi robbotor sáñte Amerikaye dedde óile mumkin Iran de Amerika loi lorai bon goríbolla toiyarit asé, ar noóile mumkin toiyarit no óibo buli yó Iranor torfóttun elan goijjé dé híanor fúañti no. Amerika de Iran loiyóre razi robbotor sáñte deal no ódde óile mumkin wafes abbaró lorai ói zaibo buli yó duní decór torfóttun elan goijjé dé híanor fúañti no. Héndilla Iranor thiañ US dollar 12 billion uore foijjonto Amerikar hátor modde bon asé dé híinore mumkin eri dibolla de híin Irane faibolla buli yó dorhás goijjé. Yían óilde US Iran report. Myanmar Arakan state-or bútore military hátor modde bon asé dé ziín niki Min Aung Kyauk Sitwe zaga inor bútore Kyauk hóde zaga híanot military council de Mog hátiyar dóijjé dháil loi lorai óiye dé íbar modde beca beci military mara giyé dé híanor fúañti no. Héndilla 20 zonor uore foijjonto lac Mog hátiyar dóijjé dháiyor hátor modde asé dé híanor fúañti beca beci héndilla hátiyar de zinda military ókkol dóri faijjé buli yó Mog hátiyar dóijjé dháiye elan goijjé dé híanor fúañti no. Ehónor thaimor modde Sitwe modde ziín niki military torfóttun jaáñs ókkol ainné dé híinore Mog hátiyar dóijjé dháiyor torfóttun ratiyar thaimor modde beca beci jaáñsor modde hámla goijjé dé híanor fúañti no. Ehónor thaimor modde Kyauk hóde zaga híanor modde duní dháiyor dormiyanor modde lorai soledde íbar modde beca beci Rakhine de Rohingya ókkolottún mojbur óiye na. Begor hálot de héndilla fara sáriye na oinno mikká zaga foredde híanor fúañti no. Tinnán cóoror modde beca beci lorai soledde yíanor fúañti no. Mog hátiyar dóijjé dháiyor torfóttun cóor inore ze honó hálotor modde hásil goríbolla buli jan kurban mal diyóna zaibo buli hoi Mog hátiyar dóijjé dháiyo elan goijjé. Mumkin Arakanor bútore hálot beci hóraf óit fare dé héndilla dehá zar buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Amerikar hókumotor president Donald Trumpor hókumotor ambassador Bangladecót asé dé Mister Brent de Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor parliamentor hotá hoiya zimmadar Hafez Uddinor torfóttun mocora goijjé dé íbar modde Rohingyar muckilotor mamalare hól goríbolla de Rohingyattú lagedde héndilla modot gorí zaibolla buli Amerikar hókumotor ambassadorore dorhás goijjé dé yíanor fúañti no. Rohingyar muckilotor mamalare hól gorí zaibolla buli Bangladecor fúañti Amerikar torfóttun lagedde héndilla Rohingyare modot goríbo dé híanor fúañti no. Rohingyar kemor atarafor hálotore yó cántir torof rakíbolla buli Bangladece de Amerikar loi mili hól gorí zaibolla de ar Rohingyare nizor decót wafes asanor torika de decór hók loi wafes dibolla buli Bangladecor hókumotor parliamentor hotá hoiya zimmadar torfóttun Amerikar ambassadorore dorhás goijjé dé híanor fúañti no. Rohingyar mamalar uore beca beci modot goríbolla yó dorhás goijjé. Yían óiye dé Bangladesh US report. Mog Bormar genocide hái Arkanor bútotti de kemor bútotti zulumore bordac gorí nofari añçar laine, buçor laine, jañsor laine kissú Rohingya ókkol dalalor cikar óiye na Malaysia zobinor modde foóñsai de e Rohingya refugee ókkolottún UN edde héndilla honókkan kanuni document no tónor zoriya Rohingya ókkolottún beca beci ham horos loi nela gola loi kissú Rohingya ókkolore Malaysiar hókumotor fulice de immigration daittor hottún bon gorí rakí 5 bosór, 6 bosór foijjonto ziyólor bútore kissúr ma, kissúr bóinain, kissúr báiyain, kissúr zamaiyain, kissúr fuain ókkol mukabela gorá fore, kissúr demakor hálot de biyaramor loi na, héndilla samor biyaram loi beci beci noromor hálotor modde ziyólor modde mukabela gorá fore de. E Rohingya ókkolore mumikká eri dibolla de, zibá niki Malaysiar hókumot de UN loiyóne zibá DPP register bútore program or modde muúmikká zoldi sáñte hól gorí zaiyó na. Rohingya ókkolore identity card de ziyán niki DPP card or uore dibolla buli 45 Rights or torfóttun dorhás goijjé de yíanor fúañti na. Rohingyar mabolare asanor torika loi na Malaysiar torfóttun hól gorí zaibolla de Rohingyar mabolare homai no ribálla de bec gorí Rohingyar mabolare tahkikat gorí hól goríbolla aroz goijjé de yíanor fúañti na. Mabola zeto deri goré eto Rohingyalla halot hóraf óibo de yíanor fúañti na. Ze niki ziyólor bútore duk fadde e Rohingya refugee ókkol noiya de furan héndilla bonor halotor mazé tarare zibá DPP register or bútore golaiyóna eri dibolla buli aroz goijjé. Yían óiye de UN report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun te hedila sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.